Daoibh chláán is mis Fiona Ní Fhlaithearta as camas a go na móra agus is láithreoid me le TG Ceithir. Nis tá Gaeilge ón gléamháin amsa agus tá mis héanaan nis se tógáil mo chuid gasúd le Gaeilge agus se Harbheith tábhachtach sílam héin. Fád lá rinne me an cuasa BA sa chumarsáid le actamh na hallscoilíochta Gaeilge agus sa curú anmhéim go deoin sin ar an ramadach bhí tagascóirí gan scaham. Nis tá me gobaid le TG Ceithir na rionsmá blianta agus an blion se caite rinne muide cuasa le Gaeilge agus bhain muid fíorthainmh go deo as na rangannaí is cuma cennaí siú nó cenleabhil Gaeilge tá adchairíre tá spás go neolam a gcónaí. Nis os a caint ar a bheolama tá áis iontach ag TG Ceithir go na feolamáirí sinna TG Ceithir feolam agus sa bú go mór súlachathe ar sin lína. Nis maidir le a chlárachaí agus mar sin dehfuil tá rud a cíns go cholach na chaíre TG Ceithir ar an léir lína agus na meán hósealt agus tá se go hálan go mín túnán bláisebeg go na canúntí ar fád a chluisteil ó cheanna tíre agus níos fuide géin. Nis cha mensid an na cuasa a ríist le Gaeilge bhreanam an testas iarchéim san n-aistearúchannaí anna béidir nó béidir díon chósa Gaeilge go chineal cíns mar is bhreanam dúchlan Teanga chu romhainn.